Good morning students. আশা কৰো তোমালোক ভালে কুশলে আছা আৰু তোমালোকৰ অধ্যয়ন নিয়মিতভাৱে চলি আছে। ক্লাস 10 ইংলিশ টেক্সট বুক ফার্স্ট ফ্লাইটৰ এটি গল্প নেলসন মেণ্ডেলা লং ৱাক টু ফ্ৰীডম। এই পাঠৰ লগত জড়িত কিছু দৰকাৰী প্ৰশ্ন উত্তৰৰ সৈতে এই ভিডিঅ'টি যুগুত কৰা হৈছে। তোমালোকে ভিডিঅ'টি প্ৰথমৰ পৰা শেষলৈ ভালদৰে চাবা। নিশ্চয়কৈ এই ভিডিঅ'টোৰ পৰা তোমালোকে উপকৃত হ'বা। ফার্স্ট ফ্লাইটৰ এই লেটাৰ টু গড আৰু কেইটিমান কবিতাৰ এক্সপ্লেনেশ্যন মোৰ ইউটিউবত ইতিমধ্যে আপলোড কৰা হৈছে। ইয়াৰ উপৰি ইংৰাজী ব্যাকৰণ খণ্ডৰ প্ৰতিটো পাঠৰে ভিডিঅ' মোৰ ইউটিউবত ইতিমধ্যে আপলোড কৰা হৈছে আৰু সেই ভিডিঅ'সমূহৰ লিংক এই ভিডিঅ'ৰ ডেছক্ৰিপশ্যনত দিয়া আছে। তোমালোকে মনোযোগেৰে চাবাচোন। নিশ্চয়কৈ ইংৰাজী বিষয়ত ভাল নম্বৰ পোৱাত সেই ভিডিঅ'সমূহে নিশ্চয় সহায় কৰিব। মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল, তোমালোকৰ কোনোবাই যদি এতিয়ালৈকে মোৰ ইউটিউব চেনেলটি ছাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই তেন্তে তোমালোকে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'বা আৰু মোৰ ভিডিঅ'সমূহ লাইক কমেণ্ট আৰু শ্বেয়াৰ কৰিবা। আহাচোন বাৰু আজিৰ এই পাঠৰ লগত জড়িত দৰকাৰী প্ৰশ্ন উত্তৰসমূহ আমি জানি লওঁ। What is the title of Nelson Mandela's autobiography? নেলসন মেণ্ডেলাৰ আত্মজীৱনীখনৰ নাম কি? The title of Nelson Mandela's autobiography is Long Walk to Freedom. নেলসন মেণ্ডেলাৰ অটোবায়োগ্ৰাফিৰ টাইটেল শিৰোনাম হৈছে Long Walk to Freedom. দ্বিতীয় প্ৰশ্ন, What is the full name of Nelson Mandela? নেলসন মেণ্ডেলাৰ সম্পূৰ্ণ নাম কি? উত্তৰটি হৈছে The full name of Nelson Mandela is Nelson Mandela. তৃতীয় প্ৰশ্ন, How many years did Mandela spend in prison? মেণ্ডেলাই কিমান বছৰ কাৰাবাসত কটাইছিল? উত্তৰটি হৈছে মেণ্ডেলা স্পেণ্ড 30 years in prison. মেণ্ডেলাই কাৰাবাসত 30 বছৰ কটাইছিল। পৰৱৰ্তী প্ৰশ্ন, What does ANC stand for? ANCৰ সম্পূৰ্ণ ৰূপ কি? উত্তৰ হৈছে আফ্ৰিকান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ। পৰৱৰ্তী প্ৰশ্ন, How many seats were owned by African National Congress in the general elections held in South Africa? দক্ষিণ আফ্ৰিকাত 1994 চনত অনুষ্ঠিত হোৱা সাধাৰণ নিৰ্বাচনত আফ্ৰিকান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছে কিমানখন আসন লাভ কৰিছিল? উত্তৰ, আফ্ৰিকান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ owned 252 seats out of 400 seats in the general elections held in South Africa. আফ্ৰিকান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছে দক্ষিণ আফ্ৰিকাত অনুষ্ঠিত হোৱা সাধাৰণ নিৰ্বাচনত 1994 চনৰ সাধাৰণ নিৰ্বাচনত 400খন আসনৰ বিপৰীতে 252খন আসন লাভ কৰিছিল। What is apartheid? বৰ্ণবৈষম্য নীতি কি? ই অতি দৰকাৰী প্ৰশ্ন, তোমালোকে চাই ল'বা বাৰু। উত্তৰটি হৈছে apartheid is a political system that separates people according to their race. পৰৱৰ্তী প্ৰশ্ন, Who was elected as the first black president of South Africa? দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰ প্ৰথম কৃষ্ণাংগ ৰাষ্ট্ৰপতিজনৰ নাম কি? উত্তৰটি হৈছে নেলসন মেণ্ডেলা was the first black president of South Africa. দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰ প্ৰথমজন কৃষ্ণবৰ্ণ ৰাষ্ট্ৰপতিৰ নাম হৈছে নেলসন মেণ্ডেলা। Where did the ceremonies take place? দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰ সেই আড়ম্বৰপূৰ্ণ অনুষ্ঠান যেটো নতুন চৰকাৰৰ শুভাৰম্ভৰ অনুষ্ঠানটো ক'ত অনুষ্ঠিত হৈছিল? উত্তৰটি হ'ব The ceremonies took place at the Union Buildings in Pretoria. পৰৱৰ্তী প্ৰশ্ন, Who accompanied Mandela on the day of inauguration? নতুন চৰকাৰৰ শুভাৰম্ভৰ দিনা মেণ্ডেলাক কোনে সংগ দিছিল? আনসাৰ, জেনানী। Mandela's daughter accompanied Mandela on the day of inauguration. মেণ্ডেলাৰ জীয়েক জেনানীয়ে সেই কাৰ্যসূচীৰ মেণ্ডেলাৰ সংগ দিছিল। পৰৱৰ্তী প্ৰশ্ন, What did the colors of smoke trail of the Impala jet symbolize? Impala জেটৰ পৰা যিবিলাক বৰ্ণৰ ধোঁৱা নিৰ্গত হৈছিল সেইবিলাক আছে কিহক সূচায়? The colors of the smoke trail of the Impala jet symbolized the new national flag of South Africa. দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰ নতুন জাতীয় পতাকাৰ ৰংবিলাকক সূচাইছিল। Can you say how is 10th of May autumn day in South Africa? 10 মে'টো কেনেকৈ autumn day হয় সাউথ আফ্ৰিকাৰ বাবে? উত্তৰ হৈছে 10 May is an autumn day in South Africa because on this day there was the largest gathering of international leaders on South African soil for the installation of South Africa's first democratic non-racial government.
যেহেতু দক্ষিণ আফ্ৰিকা পোনপ্ৰথমভাৱে গণতান্ত্ৰিকভাৱে নিৰ্বাচিত আৰু যেটো কোনো ৰেচিয়েল নহয় বৰ্ণ বৈষম্যহীন যেটো চৰকাৰ গঠন হৈছিল সেই চৰকাৰ ইনষ্টলেশনৰ বাবে যেসকল আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় নেতা তাত উপস্থিত হৈছিল সেই ঘটনাৰ বাবে 10 মে 1994 চনৰ দিনটো অটম ডে বুলি মেণ্ডেলাই উল্লেখ কৰিছে What are the twin obligations as mentioned by Mandela? Mandela উল্লেখ কৰা মতে সেই দুটা obligation কি সেই দায়িত্ব দুটা কি উত্তৰ হৈছে According to Mandela, every man has twin obligations in life. মানুহ এজনৰ জীৱনত দ্বৈত দায়িত্ব থাকে সেই দায়িত্ব দুটা কি These are obligations to his family, to his parents, to his wife and children, and obligations to his people, community and his country. What is courage according to Mandela? According to Mandela, courage means man's triumph over his fear. The brave man is not he who doesn't feel afraid, but he who conquers that fear. What does Mandela thank the international leaders for? Mandela thanks the international leaders for being with South African people and supporting them in their victory over apartheid. পৰৱৰ্তী প্ৰশ্ন What do the military generals do? How has their attitude changed and why? The military generals saluted and pledged their loyalty to Mandela. Their attitude has changed because they have to show their respect to the loyalty to democracy and to a new government that has been freely and fairly elected. And Mandela was elected as the president of the country. Why were two national anthems sung on the day of inauguration? Answer. Two national anthems were sung on the day of inauguration in order to pay equal honor to both the whites and the blacks. What is the greatest wealth according to Mandela? According to Mandela, the greatest wealth of South Africa is its people, finer and truer than the purest diamonds. What ideals does Mandela set out for the people of South Africa? Mandela wants his country to be free from various bondages such as poverty, deprivation, suffering, gender and other forms of discrimination. Does Mandela think the oppressor is free? Why? Why not? According to Mandela, the oppressor is not free because a man who takes away another man's freedom is a prisoner of hatred. He is locked behind the bars of prejudice and narrow-mindedness. How did Mandela describe the first decade of the 20th century? In the first decade of the 20th century, the whites erected a system of racial discrimination against the blacks. How did Mandela describe the last decade of the 20th century? In the last decade of the 20th century, the system of racial discrimination was overthrown and replaced by one which recognized rights and freedoms of all people regardless of their skill. Who was sworn in as the first Deputy President of South Africa in 1994? Answer. Thabo Mbeki was sworn in as the first Deputy President of South Africa in 1994. Next question. Who was sworn in as the second Deputy President of South Africa in 1994? Answer. Mr. De Klerk was sworn in as the second Deputy President of South Africa in 1994. Next question. Which does Mandela think is natural, love or hate? According to Mandela, love comes more naturally to the human heart than hate. When were the first general elections held in South Africa? Answer. The first general elections were held in South Africa in 1994. Freedom is indivisible. How does Mandela explain this? Mandela কিদৰে কৈছে যে স্বাধীনতাটো অবিভাজনীয় অবিভাজ্য
Answer. According to Mandela, freedom is indivisible. Freedom is free and common to all. The stain on any one of his people were the stains on him and on all of him. So, to be free himself is to make all countrymen free. Mandela মতে স্বাধীনতাটো অবিভাজনীয় আৰু এইটো freedom is free and common to all, এটি সকলোৰ বাবে হয়, সকলোৰ ক্ষেত্ৰতে প্ৰযোজ্য। আৰু মেণ্ডেলে কৈছে the chain on any one of his people were the chain on him and all of them. কাৰোবাৰ ওপৰত যদি বন্দিত্ব বা কাৰোবাৰ মানে তলতীয়া হোৱা বুজাইছে, কাৰোবাৰ তলতীয়া হোৱা বুজাইছে, সেইটোৱে মিন কৰে যে তে কেৱল মেণ্ডেলা নহয়, দেশৰ সকলো মানুহেই পৰাধীন হৈ থকা বুজায়। চ' টু বি ফ্ৰী হিমছেল্ফ ইজ টু মেক অল কাণ্ট্ৰিমেন ফ্ৰী। গতিকে মেণ্ডেলা মতে তেওঁ স্বাধীন হোৱা মানে দেশৰ সকলো মানুহ স্বাধীন হ'ব লাগিব, সেই কথাটোকে বুজাইছে। সেইকাৰণে কৈছে যে ফ্ৰীডম ইজ ইণ্ডিভিজুৱেল, স্বাধীনতাটো অবিভাজনীয়, এইটো সকলোৰে ক্ষেত্ৰতে প্ৰযোজ্য। What does Mandela say about the military generals of South African Defense and Police? দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰ সামৰিক বাহিনীৰ বিষয়াসকলৰ বিষয়ে মেণ্ডেলাই কি কৈছে? প্ৰতিৰক্ষা বাহিনীৰ লোক আৰু পুলিচৰ বিষয়ে কি কৈছে? Mandela says that on the day of inauguration, military generals of South African Defense and Police saluted him and pledged their loyalty to him. Inaugurationৰ দিনা দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰ সামৰিক বাহিনীৰ প্ৰতিৰক্ষা লোক আৰু পুলিচৰ মানুহবিলাকে তেওঁক চেলুট জনাইছিল আৰু তেওঁৰ প্ৰতি আনুগত্য প্ৰকাশ কৰিছিল। নট so many years before they didn't salute him. কিছু বছৰ আগলৈকে এই মানুহবিলাকে তেওঁক চেলুট কৰা নাছিল, বাট এৰেষ্টেড হিম, তেওঁলোকে মেণ্ডেলাক এৰেষ্টহে কৰিছিল।